أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню асгьабалары булан бирче Угьудну къазаватында Угьуд тавну тюбюне барып токътады деп айта. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бек сувсап болуп турагъан заманда Мугьаммад ибну Масламат деген асгьабасы кёп йыракъ ерге барып, тавуп, таза сув гелтирди Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа ичсин деп айтып. Огъар языгъы чыгъып, шолай йыракъ ерден буса да сув тавуп гелтирди деп айта Мугьаммад ибну Масламат. О гюн Угьудну къазаватына Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламдан бирче чыкъгъан болгъан къызы Фатимату Загьра радияллагьу ангьа. Фатимату Загьраны эсгере Пайхаммар алайгьиссалату вассалам деп айта. Ва о Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башындан, яраларындан къан агъагъан заманда къызы Фатимат Расулуллагьны къысып къучакълады деп айта. Языгъы чыгъып атасындан гелген къанына. Сонг Фатимату Загьра башлады дей Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны яраларындагъы къанларын жувма башлады сув булан деп айта. Жувагъан заманда баягъы ярагъа сув тийсе, токътамагъан, къаны токътамагъан яра нечик бола? Къаны токътамай эди деп айта. О заманда Фатимату Загьра радияллагьу ангьа чипта бола чы, эшилген чипта. Чиптаны алып гюйдюрдю деп айта, яллатды дей, гюйдюрдю дей. Ону гюйген кюлюн тёкдю дей Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гесилип къан агъылагъан яраларына. Шо ярасына гюйген кюлню тёкген заманда къаны токътады деп айта. Бара-бара туруп, аста-астаракъ болуп, къаны токътама башлады. Къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню янына асгьабалар да жыйылып, о якъдан да чапгъын этип капирлер, бу якъдан да чапгъын этип, шулай къысдырылгъан заманда артындагъы Угьуд тавну тюбюне барып токътады деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьали о вакътиде, къардашларым, Халид ибн Валид, оьзю бусурман болгъунчагъа алдын ерли, гётерилме башлады дей тавну уьстюне багъып. Англаймысыз? Бу якъгъа багъып, тавну тюбюнде, Угьуд тюбюнде Пайхаммар, асгьабалар, бир тайпа халкъ гётерилме башлады дей Угьуд тавгъа багъып. Эгер де олар Угьудгъа гётерилсе, тавну уьстюнден оьлтюрмеге рагьат чы, тюпдегилеге, уьстдегилени атып, окълар булан ябушмагъа къыйын. Уьстден тюпге багъып ябушмагъа рагьат, оьлтюрмеге рагьат. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюрду дей Умар асгьабагъа. Айтды дей: «Тез барып, оланы уьстден тюшюрмеге кёмек эт. Тез оланы алдын ал, бизин уьстюбюзге минип къалмасын», — деп айтды дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуа этди дей, Аллагьу Таалагъа багъып тиледи дей: «اللهم إنهم لا ينبغي لهم أن يعلونا. اللهم لا قوة لنا إلا بك». Аллагьым, бу капирлеге тийишли тюгюл бизин уьстюбюзде болмагъа. Я Аллагьым, сени булан тюгюл эсе бизин къуватыбыз ёкъ дагъы бугюн, Аллагь, сен бизге бир кёмек эт деп тиледи дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аллагьу Таалагъа. Шо заманда Умар асгьаба да, Умар асгьаба булан бирче мугьажирлер де башлады дей олар булан дав этмеге, оланы тавдан тюшюрмек учун, уьстюне Пайхаммарны, бусурманланы уьстюне гелип къалмасын учун. Ону йимик онда болгъан Саъд ибн Аби Вакъкъас радияллагьу ангьу бек тюз урагъан адам болгъан, окъну тюз атагъан. О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей Саъд ибн Аби Вакъкъасгъа: «Гьей Саъд, олагъа багъып атыш», — деп айтды дей. «Оланы тюшюр тавдан, минме къойма тавгъа», — деп айтды. О заманда Саъд ибн Аби Вакъкъас радияллагьу ангьу айта: «Окъланы салагъан торба бола, къардашлар. Торбамда бир окъ бар эди. Торбамдан бир окъну чыгъардым дей, салып атдым дей, тийди дей биревге. Дагъы да къарадым дей окъ салагъан торбама, шо мен атгъан окъ къайтарып мунда дей. Шо окъну алып экинчи керен урдум дей. Дагъы да къарайман дей, шо ургъан окъ къайтарып къылында дей. Къайтарып чыгъарып уьчюнчю керен ургъан, дёртюнчю керен ургъан, бешинчи керен ургъан, шо атгъан огъу къайтарып бурулуп къарагъынчагъа торбасында болгъан. Гёрдюгюзмю муъжизатны? Саъд ибн Аби Вакъкъас радияллагьу ангьу айта болгъан: «Мен шо гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам магъа айтгъан заманда: „Гьей, Саъду, атиш шолагъа багъып, шоланы тюшюр тавдан“, – деп айтгъан заманда, мен окъну чыгъарып ура эдим. Бираз да къарамай къарасам, къырыйымда бир акъ опуракълары бар, бир акъ гиши бар эди. Шо окъну, мен атып битген окъну къайтарып магъа къолума тутдуруп турагъан бир акъ гиши бар эди», – деп айтгъан. «Сонг къазаватны ичинде дагъы да мен ону гёре турдум», – деп айтгъан. «Сонг гёрмеген болдум. Шо малайикми эди экен деп геле эди юрегиме», – деп айта болгъан Саъд ибн Аби Вакъкъас. Саъд ибн Аби Вакъкъас айта болгъан: «Нече де берекетли окъ болду, – деп айтгъан, – шо Угьудну къазаватында мен атагъан окъ, нече гишиге атсам да, шо баракатлы окъ эди, – деп айтгъан, – къайтарып мени шо торбама гелип табула эди». О гюн, къардашларым, Угьудну гюнюнде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам яралагъа батгъан, къавшалгъан, бек талгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам тюш намазында, экинни намазында олтуруп къылды деп айта. Эретуруп къылмагъа Расулуллагьны гьалы битген эди деп айта. Къазават эте, эте, эте туруп, яралар да тийип оьзюню къаркъараларына, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам тюш намазында, экинни намазында олтуруп къылды дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны арты булан шо намазланы олтуруп бары да асгьабалар да къылды дей. Бирлер айта, яра тийген асгьабалар олтуруп къылды, яра тиймегенлер эретуруп къылды деп айтып эсгере. Сонг, къардашларым, шо къазаватда болгъан, биз алда да эсгерген эдик, Талгьат деген асгьаба радияллагьу ангьу, оьзлеге женнет булан сююнч берилген 10 адамланы бириси Талгьат. Шо да болгъан, къардашларым, шо къазаватда. Талгьат радияллагьу ангьу, ону къаркъарасында 79-гъа ювукъ ярасы бар эди деп айта къаркъарада. Не къылыч гесген, не окъ гирген, не де сюрче булан чанчгъан, шолай гесилген, тюртюлген, яралангъан, нечесе 70-ден де къолай кёп ярасы бар эди деп айта Талгьатны къаркъарасында. Расулуллагьгъа тиеген окъланы тийме къоймайман деп айтып сакълай туруп, гелеген къылычланы алдына оьзюню къаркъарасын сала туруп, къаркъарасында 70-ден де кёп ярасы бар эди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сакълай туруп, о Талгьатны биз эсгердик, къолундагъы бармакъларын гесип тюшюрюп къойгъан. Расулуллагьны сакълайман деп тутгъан къолун, къолунун бармакъларын гесип тюшюрюп къойгъан болгъан, Талгьатны бармакъларын. Ону къырыйына барды деп айта. Къазаватдан сонг Талгьатны къаркъарасындан къан агъыза, яраларындан къан тёге Талгьат. Къырыйына баргъан Абубакар Сыддыкъ радияллагьу ангьу. Абубакар Сыддыкъ сорагъан: «Гьей, Талгьат, нечиксен, не гьалдасан?» Бу айтгъан: «Альгьамдулиллагь», – деп айтгъан. О заманда Абубакар асгьаба айтгъан: «Мени сагъа Пайхаммар йиберген сени гьалингден сорамакъ учун», – деп айтгъан. О заманда Талгьат алгъасап сорады дей: «Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечикдир? Сав-саламатмы Расулуллагь?» – деп сорады дей Талгьат. Абубакар айтды дей: «Альгьамдулиллагь, Расулуллагь оьлмеген, Расулуллагь сав, сав-саламат», – деп айтды дей. О заманда Талгьат айтды дей: «Альгьамдулиллагь, куллу мусибатин баъдака жалал, я Расулаллагь. Аллагьгъа макътавлар болсун, я Расулаллагь. Сен сав-саламат болгъандан сонг, нечакъы бизге, къаркъараларыбызгъа уллу къыйынлыкълар тийсе де, о къыйынлыкълар кёп аз зат, сен сав болгъан сонг, я Расулаллагь», – деп айтды дей Талгьат радияллагьу ангьу. Къардашларым, гёресиз чи, шо гьалда болгъан. Абдуррагьман ибну Авфну авзуна тийген болгъан ярасы. Къаркъарасында 20-ге ювукъ ярасы болгъан Абдуррагьман ибну Авфну. Каъб ибну Маликни къаркъарасында 17 тюрлю-тюрлю яралар болгъан. Усайрим деп айтагъан, Абдул Ашгьал деп айтагъан гишини уланы болгъан Усайрим. Ажайып хабары бар Усайримни. Оьзю Угьуд къазават болгъунчагъа бусурман да болуп, къазаватгъа да гелип, оьлюп гетген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар айтгъан: «Усайрим женнет агьлулардан», – деп айтгъан. Бир керен намаз къылмагъа да вакътиси де етишмеген, намаз да къылмай туруп женнет агьлу деп айтгъан. Неге? Тувра Угьуд къазаватгъа багъып Пайхаммарны гетип тапгъан, оьзю Пайхаммаргъа къаршы, динге къаршы адам болгъан бу. Пайхаммар къазаватгъа гетди деген хабарны эшитген заманда юреги тарланып, «На, неге мен бусурман болмайман?» деген гьал гелип ону юрегине. Бусурман да болуп, алып къылычын да минип, атгъа да чапгъан бусурманлагъа кёмекге. Бусурман болуп, ислам динни къабул этип, Къазават этегенде нечесе яралар тийип, оьлген бу къазаватда. Оьлгюнчеге алдын ерли дос-къардашы, тухум-тайпасы излей болгъан муну, къайда экен, не ерде экен деп. Къараса, жан базарында тапгъан муну. О заманда Усайримге сорагъан къардашлары, тухум-тайпасы: «Сен нечик гелдинг? Не къаст булан гелдинг? Ислам динни къабул этгенмединг, нечик гелген эдинг?» — деп айтгъан. Бу айтгъан: «Мен ислам динни де къабул этип, Аллагьны пайхаммарын сакъламакъ учун къазы бусурманлагъа кёмекге гелген эдим», — деп айтгъан. Шолай шо сёзлени де айтып жан берди деп айта Усайрим. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан Усайримни гьакъындан: «Женнет агьлю Усайрим», — деп айтгъан. Абу Гьурайрат радияллагьу ангьу сорай болгъан: «Сиз билемисиз о гишини гьакъындан, оьзю оьмюрюнде бир керен де намаз да къылмай туруп женнетге баргъан?» О адам Усайрим деп айта болгъан. Ай, маънасы, ислам динге гелген, бусурман болгъан, къазаватгъа барып, къазаватда оьлген. Намаз къылмагъа да, бир де намаз да къылмай, тувра женнет агьлю деп Пайхаммар алейгьиссалату вассалам огъар женнет булан сююнч берген. Иншааллагь, къардашларым, бу Угьуд къазаватны нечик юрюлген, нечик битген, иншааллагь, гелеген насигьатларда узатарбыз. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.